Dawtmi Khrihfa unau hna, nan dam cio ko hna lo maw? Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Nihin cu kan tlaihmi Baibal hi aho nih dah a kan ṭialpiak i zeitik kum in dah an ra ṭial i aho nih dah Baibal tiah min a kan pekpiak timi a tuanbia te tlawmpal zohṭi hna u sih tiah kan sawm hna. Atu kan tlaihmi Baibal hi a zapi in kan zoh si ahcun cheu zeizat dah a cheu kan ti si ahcun cheu 11 ah cheu a si. Mah Baibal kan tlaihmi hi cheu 11 chungah khan cheu ṭhan a si i Biakam Hlun ti le Biakam Thar tiin cheu nih ah cheu ṭhan a si. Maka ah hin Biakam Hlun ah hin u zeizat dah kan ngei kan ti si ahcun Biakam Hlun ah hin 46 kan ngei i Biakam Thar ah hin u zeizat dah kan ngei kan ti si ahcun u 27 kan ngei i a zapi te in mah Baibal hi 73 komh in ukhat pakhat a chuahmi Baibal a si. Mah 73 chungah khan kan unau Buddha hna Protestant hna nih hin 66 hi an hman i nihin ni tiang ah hin kanmah Catholic Khrihfabu nih 73 ning tein kan hman. Mah chungah hin Zeiruangah dah kan unau Protestant bu dang hna nih 66 lawng hi an hman i 73 hi an hman ve lo timi a tuanbia khi cu dusa in a ra ve lai i khan a ra ṭhan te lai i mah kumrelnak in kan zoh hmasa lai i nihin kumrelnak ah hin BC le AD tiin pahnih in ṭhen a si i BC timi cu Before Christ, Jesuh Khrih a rah hlan tiin kumrelnak a si i AD timi cu Anno Domini an ti Latin holh in Jesuh Khrih a rah hnu, Jesuh Khrih a chuah hnu in kumrelnak tiin auh a si. Maka chungah khan chim ka duhmi cu Mah Biakam Hlun 46 hi BC chan ah khan an rak ṭial cangmi a si i Jesuh Khrih a chuah hlan ah khan a rak um cangmi Pathian bia a si. Maka chungah khan mah cahlun khi Zeizat dah an ra ṭhen kan ti si ahcun mah BC chan i an ra ṭialmi Biakam Hlun khi phun ruk ah an ra ṭhen. Mah phun ruk ah an ra ṭhennak khi pakhat hnu pakhat in kan zoh lai i a pakhatnak ah zeidah a rak um hmasa kan ti si ahcun hmasa i Khrihfa hmasa i Pathian biatu Jewish Khrihfa hna nih an rak tlaihmi dogma timi a rak um i cu dogma cu nihin ah hin Pentecost tiin kan auhmi cauk pi kha a si. Pentecost timi a sullam cu zeidah a si kan ti si ahcun Moses nih a ṭialmi cauk a si timi a sullam kha a si ko i Moses nih a ṭialmi cauk unga kha Pentecost tiin auh a si i a cheukhat nih cun the law phunglam tiin zong khan an auh ve. Mah hna cu zeidah a si kan ti si ahcun Genesis, Exodus, Leviticus, Number le Deuteronomy hna khi a hmasa i Pathian a biatu Pathian mi hna nih an rak tlaihmi cauk a si i Moses nih a rak ṭialmi a si. Zeiti kum ah dah a rak ṭial kan ti si ahcun BC 1300 ah khan mah cauk kha Moses nih a rak ṭialmi hna a si timi mah a tuanbia chungah hin kan hmuh. Mah hnu in khan zeidah an rak ṭial kan ti si ahcun Joshua le biaceihtu le Samuel le siangpahrang cakuah hna khi pezul pezul tein an rak ṭial i mah hna khi zeitik kum in dah an rak ṭial kan ti si ahcun BC 640 le BC 550 a karlak ah khan an ṭialmi a rak si. Mah hnu in khan Baibal kha cahlun khi pakhat hnu pakhat an rak ṭial i zeitik kum ah dah Baibal cahlun an ṭialmi khi an rak dawnter kan ti si ahcun 10th century an ti i BC kum zabu pahra na tiang ah khan mah Baibal hna khi an rak ṭial i nihin in kan tlaihmi Biakam Hlun kan timi hna cu mah 10th century ṭial khi an rak ṭial timi a tuanbia chungah hin kan hmuh. Cun maka ah khan kan zoh ṭhan lai i atu a hmasa i Moses nih a rak ṭialmi Pentateuch kan timi Genesis in Deuteronomy tiang khi a khaan pa zeizat dah relnak a ngan pa zeizat dah a ra um kan ti si ahcun 147 a um. Cun a pahnihnak ah zeidah a ra si kan ti si ahcun historical an ti i tuanbia. Mah tuanbia ti min an pekmi cauk khi tuanbia kong an ṭialnak ti min an pekmi cauk khi Joshua in khin ra zoh u law Ezra tiang khi u 12 a um lai i mah u 12 khi tuanbia cauk tiin an ra ṭial. Cun a pathumnak fimchimnak an ti i cun hla ti in zong mi cheukhat nih an ti. Fimchimnak le hla ti hin min an pekmi cauk khi Job in Solomon tiang kha a si i a zapi tein u zeizat dah a um kan ti si ahcun u nga a um i mah u nga hna khi a khaan pa zeizat dah a um kan ti si ahcun chapter 243 an ra um. Cun cu hnu in zeidah a ra kan ti si ahcun profet hna nih an ṭialmi cauk a ra. Mah profet hna hmang ah khan major prophet le minor prophet tiin phunhnih ah ṭhen a si i prophet a nganmi hna kha major prophet tiin auh an si i prophet a memi pawl kha minor prophet tiin auh an si. Mahka chungah khan Isaiah in Daniel tiah u nga a ṭialtu prophet panga hna kha major prophet ti an si i major prophet hna nih an ṭialmi u nga le cun Hoshi in Malakhi tiang khi u zeizat dah um lai kan ti si ahcun u 12 a um lai i mah khi prophet a memi nih an ṭialmi minor prophet hna nih an ṭialmi tiin min an pek i mah ah khan major prophet hna nih an ṭialmi prophet a nganmi hna nih an ṭialmi chungah khan a khan 183 a um i mah ah khan minor prophet hna nih an ṭialmi chungah khan 67 a um timi khi mah a ṭuan bia chungah hin kan hmuh. Cun cu hnu in zeidah um ṭhan kan ti si ahcun Deuterocanonical an ti i mah cu kanmah atu Catholic nih kan tlaihmi Tobit le Maccabi tiang i u sarih a si i Maccabi pakhat le pahnih khi ukha ukha in kan chia si ahcun uriak atu kan ṭaihmi mah Baibal khi nihin ah hin Deuterocanonical an ti i mah he khan mah cahlun chungah hin phunhruh ah ṭhen a si i mah phunhruh hna kha nihin ah hin Biakam Hlun tiin kan aumi a si timi hi a pakhatnak ah thei u si tiah sawm kan duh hna. Cun a pahnihnak kan zoh lai. Mah Biakam Thar kan timi hi zeitik kum in dah an rak ṭial kan ti si ahcun mah Biakam Thar hi first century an ti i kum zabu a pakhatnak ah an rak ṭialmi a si i kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah hnu AD kum 40 in AD kum 100 tiang an ṭialmi Baibal a si. Mah hi Biakam Thar tiin auh a si. A zapi tein u zeizat dah a um kan ti si ahcun u 27 a um i mah u 27 chungah hi phun zeizat dah ṭhen a si kan ti si ahcun phun nga in ṭhen a si. Panga in ṭhen a si i maka chungah khan kan zoh lai i matu in Johan tiang khi uli kan ngei i khikhi zeitindah kan au kan ti si ahcun gospel tiin kan au i kan Bawipa Jesuh Khrih amah kutṭang hrimhrim nih a kan cawnpiakmi ṭhawngṭha bia a si tiin auh a si i Matu, Mark, Luke, Johan, uli mah hna chungah khan chapter a nganmi relnak 89 a um timi mah Baibal a tuanbia ah hin kan hmuh. Mah hnu in zeidah a ra zul kan ti si ahcun history an ti i Khrihfa tuanbia ṭialnak an ra ti i mah Khrihfa tuanbia ṭialnak an timi cauk cu zeidah a si kan ti si ahcun nihin lamkaltu tiin kan relmi mah Baibal kha a si. Ukhat a si i a chungah khan chapter pazeizat dah a um kan ti si ahcun 28 a um lai. Mah lamkaltu ti nihin kan relmi hi a hmasa ahcun history tuanbia Khrihfa tuanbia ti min an rak pek. Cun zeidah a um ṭhan kan ti si ahcun Paul cakuah tiin a um i Paul cakuah hi a zapi tein u 13 a si ti a si. A zapi tein u 13 ti a si i Rom in khan rel u law Filemon tiang u 13 khi mah khi Paul cakuah tiin min pek a si i mah chungah khan a ngan pazeizat dah a um kan ti si ahcun chapter 87 a um timi khi mah a tuanbia chungah hin kan hmuh. Cun zeidah um ṭhan kan ti si ahcun general epistle an ti i zei kan ti lai cakuah a dangdan tiin khan a um i amanabia Hebrew cun Jude tiang khi kan mung rel si ahcun Peter cakuah Johan cakuah hei ti bantuk khan an form ṭhan i u zeizat ah an lah kan ti si ahcun uriak in an ṭhen i mah uriak hi a dangdang cakuah tiin min an pek. Cu hnu in zeidah um ṭhan kan ti si ahcun hmanung bik Apocalyptic an ti i maka ah khan nihin i biathlam tiin kan aumi Johan nih Patmos tikulh chungin Supa yum biathlam a hmung i atu Baibal hmanung bik in kan relmi biathlam cauk kha a si i a zapi fong in u 27 a si i atu kan chim bantuk tein mah a hmasa i Biakam Hlun le atu i kan zohmi Biakam Thar pahnih fonh in khan Baibal tiin nihin ah hin kan tlaih i mah nihin hi Baibal tiin kan tlaihmi mah Baibal hi zeitik kum ah dah cauk pakhat ah an ra fong i aho nih dah Baibal tiin min a ra pek i mah hi zeitik kum in dah Baibal tiin zapi in tlaih khawh a si timi a tuanbia te kan zoh ṭhan lai. Atu kan chimmi cauk hna khi ukhat ah an rak um rih lo. Mah khi a zapi tein 73 a si bantuk in khan ukhat cio ukhat cio tein amah tein khin a rak um i ukhat ah an rak khawm rih lo. Mah tuanbia cauk vialte kha an zoh tiah Khrihfa hi dusa dusa in an rung than i Khrihfa hna hi dusa dusa in a vung karh hna tikah a si ahcun nihin ah hin mah tuanbia cauk hna le mah Jesuh Khrih nih a chimmi ṭhawngṭha hna le profet hna nih an rak ṭialmi hna le Moses nih a ṭialmi vialte ukha ah i khawm hna u sih law timi idea khi an rak chuahpi i a voikhatnak AD 382 Council of Rome Rome ah khan meeting nganpi an rak tuah i mah meeting an rak tuah lio ah khan agenda pakhat an rak chuahpi i mah cauk hna hi ukha ah ser hna usih law kan Khrihfabu chungah hin hman hna usih law timi ruahnak he an rak chuahpi i biatak tein mah cauk kong kha an rak ceih. Cu hnu in mah cauk kong an ceihmi khi sungphiatchiah an tuah maw kan ti si ahcun sungphiatchiah an rak tuah rih lo i a vei ah metin AD a vei ah metin AD 393 kum ah khan Hipu ah khan meeting an tuah ṭhan i Hipu khua ah meeting an tuah lio ah khan biatak tein an tuah ṭhan i cauk kha an thim. Atu na kan chim bantuk in mu Genesis in Biathlam tiang atu kan hmanmi cauk kha an thim hna i mah hna hi vialte hi uk kha ah ser u si law timi mah biatum kha an dir i chim duhmi cu mah lio ah khan atu kan tlaihmi Baibal a si lomi Baibal chung i a luh lomi Pathian bia an ṭialmi tampi a um. Amana bia ah Jerome nih a ṭialmi, Clement nih a ṭialmi, hei ti bantukin mah ah a dangdang an ṭialmi tampi zong a um. Tampi chungin an thimmi cauk 73 hi mah hi cu zapi tein kan zapi tein Pathian biaknak ah hman ding in kan ser lai ti ukha ah kan khawm lai timi mah hi pu meeting in khan mah kha fehternak a vung tuah i Nosong ah khan khoika dah meeting an ṭhu ṭhan kan ti si ahcun Kate khua ah khan AD 397 kum ah khan an ṭhu i mah atu a hmasa i meeting i an chuahpimi cauk 73 khi Baibal siseh tiin zapi hnatlaknak an ngei i mah ni thawh in khan Pope Damasus nih khan mah kan khawmmi cauk 73 hna hi Baibal tiah min kan pek lai tiin Baibal min kha a rak bunh. Mah Baibal cauk min a kan bunpiaktu le Baibal cauk Baibal ti min a kan pekpiaktu a hram a kan thawhpiaktu hi Pope Damasus a si timi khi philh hlah usih timi zong kha chim ṭhan ka duh. Cun Pope Damasus nih khan mah Baibal tiin min a rak pekmi khi AD 417 a vung phat ti ah khan Pope Innocent a pakhatnak nih khin mah hi cu biatak tein fehter si cang seh tiin fehternak a vung tuah ṭhan i nihin ni tiang ah hin mah kan tlaihmi Baibal kan hmanmi cauk hi kan tlaih khawhnak a hram kha a rak si. A pakhatnak ah Pope Damasus nih Baibal ti min a kan pekpiak i a pahnihnak ah Pope a pahnihnak ah khan Pope Innocent pakhatnak nih khan fehternak a kan tuahpiak i Baibal nih a kan ra caan timi a tuah tiah hi kan zapi tein theih hna usih ti ka duh. Cun maka ah hin chim ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun mah khawmmi Baibal cauk 73 hna hi An khawmmi cauk pakhat an ser lio ah hin relnak a ngan a mei timi a rak um cang maw tiin a tuanbia hi kan zoh ṭhan si ahcun relnak a ngan le a mei timi hi cheunak a rak um rih lo i mah khi a sining tein khin ukha le ukha kha an rak pe i an rak ṭial i ka ti khin an rak hman. Tikah mah khi Baibal an vun rel hna ti ah khan Baibal rel le Baibal kawl khi a ra tam tuk ah khan a rian khi a ra har tuk ti ah maka ah khan mah Baibal hi AD zei kan ti lai 13th century an ti i kum zabu 13 a vung phan tikah khan Steven Luton an timi Father Steven Luton an timi pa nih hin mah Baibal hi relnak hi kan cheu khawh si ahcun a man zong a nuam deuh lai i a theih zong a fawi deuh lai timi idea te kha a ra chuah i amah hi France ram i Paris khua i a ummi university ah khan cachimtu a si an ti i a cheukhat nih Father Stephen Luton a kan ti tiin a kan chimh hna i mah nih hin 13th century ah khan chapter timi hi a kan serpiak. Nihin relnak a ngan kan timi khi a rak cheu. Mah ah khan mah hnu in khan a rak um ṭhan i Rorsi relnak a me number hi aho nih dah a rak tuah ti si ahcun maka ah hin France ram i a ummi scholar Robert Etine an ti i mah pa nih khan Bishop Robert Etine a timi zong an um i mah pa nih khan 1579 kha ah khan mah chapter le verse tiin khan a kan ṭhenpiak ṭhan i nihin kan relmi Baibal hi a ngan cu ya a me cu ya tiin rel fawi te le theih fawi tein hman khawhnak le tlaih khawhnak ding ah hin mah Robert Etine nih khan a kan serpiak timi a tuanbia te kha mah Baibal a tuanbia chungah hin kan hmuh. Maka ah hin chim duhmi cu mah Baibal hi a hmasa i Khrihfa a simi Catholic Bupi chung i a ummi Pathian rianṭuantu le zumtu hna nih khan a um ciami cauk hna khi an ra fomh i mah a um ciami cauk hna fomhmi khi Baibal ti i min an ra pek i mah min an ra pek dih hnu in khin nihin kan tlaih bantuk tein a nganrelnak, a merelnak ti bantuk in dawh tein a kan serpiaktu hi Catholic zumtu kan pa hna an si timi a tuanbia hi thei hna u sih timi khi mah Baibal a tuanbia hi kan zapi theih awk ah tlawmpal te chimh ka duhmi a si i maka chungah hin peh ṭhan ka duhmi cu zeidah a um ti si ahcun a hmasa ah hin Baibal hi RC Khrihfabu hruaitu hna nih mi sawsawh an ra relter duh lo, Khrihfa hna an ra relter duh lo timi a tuanbia tete a um i nihin ah hin mah khi RC a sullam a theih lomi hna nih tlawmpal an ruah sualmi tete a um. Aman mah kha zeitindah a si kan ti si ahcun mah Baibal hi a tuah a har tuk. Baibal Baibal cu chim loin cauk pakhat an ra ṭial ahhin a kung in an ra ra. Cun mah Baibal a chinchin hi cu zoh u law atu kan chim bantuk tein 73 fomh in ukha ah an chuahmi caukpi a si tikah hin zeitluk in dah a har i kum zeizat dah an rau kan ti si ahcun a kum a sau tuk an rau i an tuahmi Baibal a si. An rei a thei tuk, an ba tuk. Nain mah cauk hi tampi an chuak kho lo. Ukha lawnglawng kha an chuah tikah mah Khrihfa tuanbia le mah Khrihfa kan zumhnak vialte kha mah Baibal ukhat chungah khan a um dihmi a si tikah hmasa i Khrihfa a dotu hna nih khin mah Baibal khi zeiti ah dah kan lak khawh lai i zeiti ah dah kan rawhpiak khawh hna lai i zeitik ah dah mei kan khanhpiak khawh hna lai ti an ra zuam ve tikah khan mah Baibal khi mi ṭhalo hna nih a kan rawhpiak lai i mei in a kan khanpiak lai ti biatak tein an rak kilveng i biatak tein hmasa i Catholic zumtu hna nih khan an ra zohkhenh. An rel ti zong ah khan mah an relnak ah khan orhlei kehlei in atu in taya-ṭhawk an ti bantuk in khin an cawm i an rel. Zeiruang ah dah ti si ahcun mah cauk khi miṭhalo hna nih an rawh sual lai i a kan chuh sual lai ti a ra phan ruangah khan biatak tein an ra zohkhenh i an ra conghrammi a si caah khan mah a tuanbia biatak tein a thei lomi hna nih khan mah cauk hi Baibal hi arsi hmasa i zumtu hna nih cun Khrihfa sawsawh an ra relter lo timi an theih lo ruangah an chimmi tete hna a si timi zong kha thei pah hna u sih ti ka duh. Mah kha dusa dusa in a ra um i mah cauk kha an ra kilven an ra zohkhenh tiah 1450 a vung phah tiah khan canam nah seh te hi a ra chuah i mah hnu in khan mah Baibal hi a ve khat nah canam nah seh in khan a vung hnam na i printer i a vung chuah khun ai mipi sinah khan a vung zei kan ti lai a vung cheu khawh hna i mipi nih khan tlaih kho le rel khawh a si i tuchan ahcun zei kan ti lai computer le hika hin printer sui le a phunphun tein fimnak nih a karh deuh ti ah hin nihin mah Baibal hi zalong tein kan tlaih khawh cang i mipi nih kan rel khawhnak a si timi a ṭuan biate zong kha thei hna u sih ti ka duh. Cun hmanung bia pek ṭhan ka duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun mah Baibal hi atu hna kan chim bantuk in khan AD 380 le kum nih hlan khi cun mah cauk timi hi a rak um rih lo caah khan a hmasa zumtu Khrihfa hna hi zei he dah kar a ra hlan kan ti si ahcun lamkaltu hna cawnpiaknak le hmasa i hruaitu hna cawnpiaknak he khan kar an hlan i khatikhin Pathian khi an rak bia. Cu si caah nihin ni chan ah hin mi cheukhat nih Baibal chungah khoika ah dah na hmuh, khoika Baibal ah dah mah cu na hmuh i khoika Baibal ah dah mah cu a um, Baibal ti dah lo cun nihin ah vancung pennak co khawh a si lo timi bia tete kan theihmi tete a um lai. Mah khi a zapi in a si dih lo. Dawtmi Khrihfa unau hna, Pathian kan biaknak te ah hin tradition timi a um, kanmah hmasa i Khrihfa tuanbia timi a um, Ketiyem timi Pathian bia cawnpiaknak cauk timi tete zong a um i mah a zapi form in khi Pathian hi kan bia i Pathian lei ah kar kan hlan tikah hin Pathian a pennak chung hin nihin i Pathian nih a kan timhpiakmi khi kan hmuh khawh i chim duhmi cu Baibal a rak um hlan i Baibal a tlaih lomi hna zong nih hin nihin ah hin kan hmaika ah mithiang tiin kan aumi tampi an um i nihin ah kan hmaika ah hin Pa Pathian he hmunkhat in Pathian ro a comi Pathian hmaika ah a phanmi hna zong kan unau tampi an um cang timi a tuanbia hi thei hna usih law Baibal hi nihin i a yi a ci tu ngaimi Baibal pakhat a si bantuk tein a tuanbia hi zoh tein Baibal nih a chim duhmi le Baibal nih a sawh duhmi le Baibal nih a lah duhmi tete hna zong hi fiang hna usih timi chim bu tein Baibal a tuanbia hi sharing kan tuah duhmi hna a si. Nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i a ka ngaihpiaktu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh.